Nidangin bangteng gen a, Pasian bangteng hopih ngei hiam cih khong dong ngaingai. I gengente khatvei hong remind kik ning. Bang om mawk hiam cih leh antan thunget in ah ciah in ah, ka man, i man takte maw, ka man uh takte ci kha zezen ning ei. I man takte in ah ciah inn panin ah bang news khong om hiam maw ci-in ka et leh, nidanga i gengen Anthony Fauci e, i thei a? He, USA gamah Health Department ah a lian pen maw? Leitung bup ah zong ama cih bangbanga COVID lai-a kigen ahi ve. Tua pa pen lawmten thudotna nei uh in ah, aman pen bangmah dawng kik lo maw? Dawng kik vet lo. Thu dong ziahziah uh, he mahmah uh a dongte zong. Leitungah mi a si pen a kigen takteh million 30 kim si ci ei COVID ah. Tua pen mihing bawl lungno na hih tuak mawk ahi ve. E, man theih kigen, ahi a amah zong sum kipia i cia pau lo maw? In lawmten ci ziahziah, ci ziahziah in ah, tua ka et laitakin ah ka lungsimah i gengente hong paw kik e. Daniel hun lai-in ah Pasian Daniel kiangah kamsanna mangmuhna pia in ah, ahi zong Daniel a khiatna thei lo in ah Topan bang ci, a hun tun takteh a hun a a omte theih dingin ah tawhkalh in, seal in ci ngiat. Kuaman thei lo ding, a tun masiah ci mawk hi. Amen. Hei, COVID hong tun takteh mi khempeuh zong thei lo. Jesu'n bang ci hiam cih leh, hih hunte pen na theih nadingun pilna kisam hi ci. Tua pilna pen kha pilna gen ahi ve. Leitungah sinte hi lo, Kha Siangtho tawh kithuah a pilna gen ahi ve. Tua bekin thei thei ding hi ci mawk ahi ve. Tua ahih man Topa in i Kha Siangtho khawmpi i bawlbawlna hangin Kha Siangtho in hong hopihna, Mangmuhna a lian 6 pen hong hopih takteh kuaman leitungah a gen om nai lo hi aw. Mangmuhna a lian 6 pen mite in ah gimna lianpi sung hi ci, hi peuhmah lo hi. Tun gimna lianpi lo lua kisa, Mangmuhna a lian 6 a neu 1 a neu 2 a pai khin ahi ve. COVID. Na ngai vo, limtak hong remind kik ning ei. Fauci a khiatna pen Mangpau in ah sikho kici in ah, ei pau in ah phiaukawi, a natna phiaukawite hi ve. Anthony a min laizang pen Stephen ahi ve, Stephen. Stephen hi in ah, tua Stephen pen Greek ten crown ci maw, lukhu ci. Tua lukhu pen Latin ten khia kik leh bang ci hiam cih leh corona ci ahi ve. Tu laitak a buaipih uh coronavirus tawh kisai, COVID tawh a buaipih uh pen hih i Fauci ahi ve. Corona natna tawh mi tampi tak buhlak bangah a ki-at a, a si ahi ve. I sia tampi tak zong si. Kum 3 le a lang a kibuaipih ahi ve. Nak man lo mahmah hi. Amen. Amen. Nakpi cite Kha Siangtho lawnna om ta hen. Nak man lua hi, na um un hong pai ngekngek lai ding hi. Amen. Hei, Topa Lai Siangtho i sim takteh hong theisak, hong telsak hi. Tuni-in antang hun Topa in telsak ding hi. Hei, Kha Siangtho khawmpi i neih hangin Topa in ah i pawlpi pen siang gen leng, tu laitak Sengam pen maw? Sengam pen mite a va ho takteh, mipilte, mihaute a va ho takteh, leitung pen, tu laitak leitung pen 2026 hi napi-in, Sengam pen 2036 le 40 kikal ah om hi ci mawk a ve, a khantoh dan uh. A nungah mi khempeuh tua delh ding hi tuak mawk ahi ve. A lamdang dan Sengam maw? A inn a kipan, a vanzatte uh, a bang hi a lampite uh, a na hih khempeuhte kilamdang hi. Amau pen kum 10, kum 15 a het a na om khin uh. Na mapai khin uh ci mai ni maw? Ka gen nopin bang hiam cih leh Kha Siangtho tawh omkhawm leng kimapai hi. Kha Siangtho tawh omkhawm leng kimatun hi. Amen. Kha Siangtho tawh omkhawm leng kimatheihkhol hi. Halleluiah. Amen. Nakpi cite Kha Siangtho lawng ngiat ta hen. Amen. Nakpipi bek ci ve ua, na zak kei phial uh zongin. Tu laitak pen bang ahi kong gengen? Sakol san maw? Sakol kang tungah masa pen a tuang pen bang ahi? Lukhu khu ci. Sakol kang. COVID ah misi khempeuh a kang tawh kitun. A vuite nangawn a kang tawh kitun hi. Siavuante nangawn a kang silh hi. A vekpi in i muktuam nangawn a kang hi tua lai-in ah. A vekpi in a kang hi a, tua a kang tungah a khuk uh lukhu pen Bennett-te, Spanish-te ahi zong, Latin-te ahi zong corona ci. Na up kei leh na search le uh teh, crown pen bang hiam na ci le uh teh, Bennett pau in Spanish pen corona ci hi. Tua coronavirus natna pen bang hi mawk hiam cih leh, leitungah hong tung masa Mangmuhna a lian 6 a neu 1 a neu 2 hi a, sakol kang hi. A nihna sakol san hi a, tua pen mite kilemsak loin gal kidosakin sisan a pianna a san a lahna hi a. I Pu Trump bang hong kah ma-in bang ci hiam cih leh, tun kum 2 val ta maw a kah zawh. Hong kah ma-in bang ci, kei hong kah photphot leng leitung dai ding hi. Gal kido Russia le Ukraine pen khawl ding hi. A ngah ni-in ci. Khawl bek tham loin a kinak do lua kisa. Amah gal do a uk lo pa nangawn zong tuni ciang dong do ahi aw. Gal a sim hi tuni ciang dong Iran ah. Sisan naisan leitung a luangin, en i theih khak loh hang mi a million a million a si ahi ve. A lamdang dan. Ukraine khawng bangah, Russia khawng bangah a galkapte uh teng 4 teng 5 si ci mawk hi ven. A mipi pa nai lo galkap bekbek. Tawm lopi. Ei Kawlgam zong e, a sisi mah hi ve. Mun khempeuh ah sisan naisan in, tua pen a sawt lo a hong bei ding a, sakol vom hong pai ding hi. Na sim le uh teh sakol vom pen bang ci hiam cih leh, ciaptehna thumna pen, tua sungah tawitehna kigen hi. Tawitehna cih pen leitungah tapidaw pen seh thum suah seh khat zong pha lo hi hang. Tawi kiteh hileh tapidaw ten lek lo ding hi hang, thu um mite in. Tua ahih manin siatna in lek ahih manin, tawi kitehna siatna in lek ahih manin, bang hong piang hiam cih, bang hong piang ding hiam cih leh, sakol vom ah nek theih dawn theih haksa mahmah ding hi. Tulaitak nuam mahmah in a ci hang, hong tun teh hong tung vat ding ahi ve. Na khempeuh hong tun teh hong tung vat ahi ve. Tua mah kiging khol un kong cihcih tuate pawl khawng ahi ve. Zomite bang kigin theih ding pen bang, antang, tuibuk bel hi lo maw, antang cih sathau. Amen. Tua kiging thei ding. Tua pen kong gen kholh det ahi aw. A nai kuan ciang sorry tak ei sia nong gen lai um mah hi veng ci pongmawk lo ding. Nop le sem ding. Amen. Amen. Ei, sa khawng zong a kuma koih theih nading, koici koih ding cih khawng zong bawl ding, ngaihsun ding, ahih kei leh YouTube ah kan ding hi hang. Hong tung takpi ding hi. Tua pen bang hiam cih leh maw, tu laitak news no na mu kha uh hiam? Sen tawh, USA tawh, India tawh tenah leitungah sipuai hong kisiat lian leh ko kham nei ung cin a khamte uh gen ta hi tun. Ahi zongin Zephaniah a lian 1na sungah a neu 8na hiam aw khatah, amaute in a ngun a kham uh muang kha ding hi ci gam mite in. Ahi zongin tua a ngun a khamte in Pasian ni a tan ni pen bangmah tawh do zo lo ding a, tua a ngun a khamte in amaute hon zo lo ding ci ngiat hi. Ahi zongin, halleluiah, halleluiah, eite ahih leh Topa tawh a tonkhawmte hi hang. Amen, amen. Tua sakol vom khit takte bang pai ding? Sakol eng maw, ei lai-in a puang cinah, original ah a eng green cinah. Tua penah bang om hiam cih leh sakol kang, sakol san, sakol vom a thuma a lina ah, ciaptehna lina a vekpi ah om ding. Tua bek tham loinah tua munah mihingte na sem nawn lo ding. Sang om nawn lo ding leitungah. Na ciamteh vo, leitungah na kisem lo ding, sang om nawn lo ding ci. Zan mahmah, tu kal mahmah in zong Elon Musk in ci zen ahi. Nidang pekin sang om lo ding, college, university te kiphiat ding hi ci. Bang hang? Amau chip bawl ding, na pil nop le guang ding, lei ding inah na khuak ah. Theih nop khempeuh computer bangah nang thung kidong le thei ding ziau. Tun ngaihsun ni ve ua. Zan mahmah ni nih ni thum khawng pan a genkhiat uh maw, Texas ah. Inn lian mahmah khat lam inah tua inn lian mahmah pen khuapi tawh kibang hi ci. Na thei kha uh hia tua pen? Terafet ahi bang le, Terafat hiam, Terafet hiam thei khang inah. Tua ci inah a min pen maw, Terafet ci, TERAFEB hiam khat hi cin. Terafet cinah tua a lam uh pen, a golna pen tua khua. Company ahi aw tua pen, Elon Musk te company. A lamthak pen uh square feet million 100 ci zen hi. A liat dan ding. A sungah mawtaw tawh pai ding uh ahi ve. Tua pen leitungah a om ngei lo khuapi tawh kibang ding hi ci mawk ahi ve. Billion tampi tak Zani Myint Naing in a bawl uh hi a. A hiang tua tenga a bawl ding uh tua company ah kibawl ding pen chip hi zen hi ei. Mihingte khuak a kiguang ding chip. Na tala na khut tunga kiguang ding chip a bawl sawm uh hi ta maw. Mangmuhna sungah om teng piang ta. Tua teng khempeuh amau bawl ding tua teng bang ci. Mihing bawl ding tua mihingte robot maw. Mihing bawl ding tua mihingte pen nasema kilei thei ding. Inn ah kem ding. Nidangin mite kicialin Mangte bangin ah Thai khawng pan maw taw, Philippines khawng pan mite samin ah inn nasemin zang hi. Tun mi zat kul lo, nau cing ding mi zat kul lo, naupang kemna puak kul lo, tuate robot khat lei ding nang kemsak ding. Nang tawh kithuah dih lel no innkuan tawh. Tua manin a sawtnate i biakinn nangawn ah Jesu pai pak kei leh robotte tut nading i koih kul ta hi ve. A tut kawma battery charge kul ta hi maw. Nang bel kicharge lo ding na mah pen battery charge kul ta maw. Leitung pen thakhat thu a manlang lua. Miten zong, mipilten zong, news ten zong, hizah manlang maw ci zen uh ahi ve. Leitung hizah manlang maw ci zen uh. Tua pen amau leitung bup ah chip khempeuh hih amah le amah mawtaw khawng amah le amah pai, mihing khawng bawl ding amah le amah pai ding, amah le amah na khempeuh leitung run ding, mihingte tawlnga hithiat ding. Tua ding a ngaihsutna uh pen manlang lua tun tung dih ta. Tua ahih manin ah leitung pen kilum le ta, ei khang mahmah in a mu dih hi hang. Ahi zongin ah bangbang hong piang zongin i Pasian lian hi. Bang hiam cih leh kei bang ka up mahmah khat pen bangbang leitungah a piang zongin ah Israel mite Egypt a om lai-in ah bang ci ahi? Haksatna tampi tak Egypt mite in thuak napi-in amau Goshen kuamah a om Israel mite in bangmah thuak lo hi. Egypt gam mite khua mial bikbek napi-in Goshen pen Egypt gam sung hi napi-in khua vak hi. Nitang hi, sa khawng kipho thei, kigam thei veve lai hi. A hang pen bang? Pasian ompihna hi. Tua ahih manin ah Salan nambat 23 ah Topa in tuu banga kei hong cingpa hi. Bangmah ka kisam kei ding hi ci ngiat hi. Tua mah bangin hong cingpa pen lian khia mahmah. Pasian liatna pen kigengen napi-in khat hong gen ding hi. Kei ka lungsimah Pasian liatdan ka theihkhiat khat. Kolose lian 1na sung hiam maw khatah a piansakna khempeuh a pian ma-in ama sungah om hi ci. Hih leitung a pian ma Pasian sungah om hi, a liatdan ding Pasian. Ngaihsun ni ve ua. Ni le kha aksite na muhte nasia mahmah, lian mahmah, gamla mahmah napi-in a pian ma-in Pasian sungah om ci hi. Pasian nak liat lua hi. Tua a lian mahmah pan tuucin bang hang cing ci zen hi. Topa tung in lungdam le khut beng ziahziah dih hang. Amen, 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 amen. Halleluiah, halleluiah. Topa hoih hi, thum vei, khat, nih, thum. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Amen. A tawpna ah kipan nai lo lai maw? Tua kong gen prophecy a tawpna pen a bang hiam cih leh Jesu hong pai ding pen ciaptehna ngana, gukna, sagihna om lai-in ah, sagihna pen hih dia ka upna pen a ni kha thei khang ahi zongin ah sagihna ciaptehna sagih ahi ding a, tua ciaptehna sagihna a kihon takteh vantunga om vantung mite hi taleh, a tungsa mi siangthote, Pasian a phatphatte hi taleh, a vekpi uh a nailang sung dai ci mawk hi. Nailang sung dai ahih manin bang hangin dai hiam? Jesu leitungah mi bangin hong pianin ah kithatin kibawlsia hi. Ahi zongin hong pai kik ding takteh vantung mite in lamdang sa-in ah dai dide, bang hang? Mi siangthote la ding pai ding hi. Tua ahih manin nai lo mahmah ta i Topa, tuni-in innkuanpihte a kiging nai hiam cih nang le kei thunget ding kisam hi. Tua ahih manin thungen pai ziahziah dih hi hang. Amen. Topa in thupha hong pia ta hen. Khai leh message kipanpan ni ei tun. Halleluiah. Hi lel lo dia. Nai nih gen zongin, nai thum in gen zongin maw taw. Khat veivei pen eite pen a nai tam leh a cimtak dan a om hi lo. Nai tam tektek, nuamsa tektek ding. Mi takpi a Pasian sungah nuamsa hi ci tua hi ve. Cim thei hi lo. Na lawm ngaihte tawh na kiho na cim thei uh hia? Na sem kim lai bangmah tawh papi paw, na semsem lawm ngaihte kia hawh ding pen na nasep bang mangngilh lianga na hawh ding bekbek ngaihsun na hi ve. Ahi a leh kiho ding bekbek kingaihsun ahi a leh. Nem bang bel lim nuih lua maw? Bang hang hiam cih leh Walmart a sep lai vai pai zel lai cia maw? Zani zong ko hiai teng bang ka ciah uh a hiah, nunuamte tawh Walmart ah yi khe mong dui ngei, ice cream dui pai dih ni ci-in ah, innkuanpihte tawh pai in ah, tua ka ban ciang a, hih teng ah nemte, liahpihte a nungak lai sem ngei hi, hih pan ah amau pasal a mu hi ka cih leh, nunuam bangin lamdang sak tuak ahi ve maw. Takpi mah hi, tua teng pan ah kimu hi ciang maw. A thei nai lo khat peuh na om khak leh ci nai e. Ko beh ka nuphalte cia thei mang lele maw dan. Vai bang na zi neih dan, na lawm ngaih dan, koi dan hiam, koi ci ngaih niam ci gensak leh teh gen nuam mahmah. Ai a nem in pen zak thet ah cimtak huai ci maw. Mai man man gen den i dot nak leh i zaksa yang gen deng, gen di ve ci deng, gen veve maw. Ka gen nopna ah na lawm ngaihte omna ah nuam na sa hiam? Amen. Amen. Hih teng ah i Topa Jesu om ahi ve. Nuam na sa hiam na giate kiangah Jesu tawh kithuah nuam na sa hiam na ci dih vo. Hih pen kikhop pen lap pha lo a pai nuam. A sungtung khin leng bang ci, ciah ding mah beng ngaihsun pongmawk. Inn tung leng hih ding, a kin lo kei dang a tai vava e. Kinosen man lo liang a. Leng kei, inn tunte bang hih. Lum hi lel ahi ve. TV mai lum hi he lel maw. En a kin lua, vai kin lua omsa hi peuhmah lo. Tuni a kipan kinosen ding, vekpi a ciah lo ding. Amen. I vekpi a kilet khin mateng ciah lo ding. Na giate kiang na thei hiam ci vo. Vai nei dan khat ciah laulau den kei, tua dan hi lo. Vai thukin bangmah om lo guai. Kinosen ngiat ding. Amen. Amen. Nakpi cite Topa thupha hong pia ta hen. A nakci mahmahte Kha Siangtho lawng ngiat ta hen. Halleluiah. Khanlawhna i cih pen Pasian kiang pan pai hi mah, man mah, ahi zongin nang tung pan zong kisai hi. Tuni-in innkuan sungah i khanlawh nading ei mahmah kisai hi ei. I mimal khanlawh nading ei mahmah kisai hi ei. Nang mahmah zong na hahkat zek kei leh khanlawhna in nang hong ban lo ding ahi ve. Pawlkhatte in Paul zong Pasian in kap lele, Kha Siangtho mei tawh. A Paul dan na hih leh bel kap ven ci-in, a Paul dan na hih kei kap lo ding, tua paisuak ding na hi ve. Tua hi ciang khanlawhna kisam na hi ve. Amen. Paul zenzen pen gen ning ei, pawlkhatte in ah ut bangbang a omte Kha Siangtho lawng thei zaw ci hi lo, hi lo. Paul a lawnna hang pen Kha Siangtho in ah a kapna hang pen thu um mite bawlsia, that, gentheisak, thongkhum, satgawp, denggawp uh ciang a, thu um mite in Paul a zak nak uh leh Saul cih min a zak nak lau lua ciang a, Topa Saul khut sung panin hong hon in, hong kem in ci-in thu um mi khempeuh sun tawh zan tawh a tau uh ahi ve. Tua ciang Pasian in Saul pen va that loin bang ci, va khel ahi ve. Nang tua bangin thungetsak om kei mawk leh bang ci khel ding mawk ding. Tunin nang mahmah thasan kul hi. Nang mahmah thu na nget kul hi. Nang mahmah Lai Siangtho na sim kul hi. Pasian in na khempeuh a mawkna pia lo hi. Lungdamna thu, gupna thu nangawn a mawkna kingah i cih hang maw? Na lungsim tawng pan upna tawh na san kul, nang kudai na san kul ahi ve. Tua lo kimawk piak lo hi. Topa tel ding thupha hong pia ta hen. Amen. Thuciam Lui ah, khawlai Lai Siangtho Thuciam Lui i sim ma-in ah, Sawltak a lian 2, a neu 17 sim masa ning ei. Sawltak a lian 2, a neu 17. Pasian in hih bangin gen hi. Hih pen Peter in ah thu a gen takteh, Kha Siangtho a tun takteh Peter in thu hong genkhia in ah, tua thugenna ah ama ii thusuak hi zenzen lo in ah, Joel a lian 2na sung a neu 18 sung pan a hong khoh kik in ah a gen kik hi maw mipite tungah. Peter in ah hong gen takteh Pasian in hih bangin gen hi ci, Thuciam Lui ah maw. Ni tawp ni ciangin mi khempeuh tungah ka kha ka sung ding a, ka kha ka bua ding a, na tanute uh le na tapate un keima thu tangko ding uh hi. Hih tengah na khawl dih vo. Tua pen a tung khin tawh kibang in ah, a tung nai lote nasia mahmah zaw lai ding. Ka lungsim ah bang hong lut hiam cih tutung antan in ah, leitungah theory i cih khempeuhte i nusiat hun Jesu hong pai ma-in om ding ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh khangthak, tulai khangthak, modern khangthak, khangnote in ah tua theory-te hong nusia dingin Pasian kammal nungzuipite bangin hong hilh ding ahi ve. Amen. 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 Tua ahih manin ah na khempeuh kilumlet ding hi. Leitung a kilumlet manlan mah bangin Pasian thu zong hong manlang mahmah ding. A manlan zah tawh kituakin nang zong kha sungah na manlan kul ahi ve. Na hih semsem kul. Tua lo peuhmah bangmah kiban lo ding. Nung khawngin mi lamlam khawng i siapipi pawlkhat ahi ve, mi lamlam khawng koko khawm lai ve siapipi. Israel mite Pasian in ka mite, ka minam, Jesu nangawn maw pawlkhat in Israel mi mudai ve khangno pawlkhat in. Jesu Israel minam ahi aw, Judah mi pan ahi hong piangkhia hi. Tua na theih ding uh Jesu nangawn gumpa i cihpa Israel minam ahi. Pasian in ka mite cihte hi maw. Amen. Ei, tua a mite a lungdam takte Topa tungah lamsa in biakbuk pai ci ei aw. Eite i lungdam hang lam nai lo viang inn pan hi ciang. Naupangte bek lamlam ei mawtaw tungah. Uliante lam nai lo ve. En hi tengah i lam nangawn a hua om hi lai ve Pasian nasemte. I hai dan. Tua pen theologian hing ci lai. Tua pen tunin nang le kei Topa mai-ah i lamna pen Pasian mite tawh kibang hi pan hi hang. Pasian in a mite tua dingah a train, tua dingah a bawl ngiat, amau pianzia tua bang ngiat, a lungdam le nuam lua lam, a dau le a kap pah ziahziah, kisik vau a cih le kisik pah ngeingai, tua pen Pasian mi ahi ve. Lungdam le la lam nuam lo tu ngeungau, khut zep ding gega. A heh kei bang Pasian biak khong. Tuni in a lam thei ding a zaw dekdek ding Topa thupha hong pia ta hen. A nuai-ah na tangvalte un mang mu ding uh a, na putekte un mang man ding hi. Mangmante putek cihna zong hi tuan lo maw? Kei zong mangman kai maw? Mangmante putek cihna hi tuan lo, a hiang tawm khat bek kikhang hamto ta maw? Ka neu lai tu, kei bang kum 53 hi in maw? Ka neu lai-a kum 15 gual ka phak lai-a 50 le cih khawng pen putek a ci kai ve. A hiang ei tun kiteksak dek lo maw? Hi mah lo maw? Tek vet lo hi lai ve. A tek nuam lo hi lo, tek lo. Kibang lo hi aw. A tek nuam lo hi lo, tek lo hi zaw. Amen. En ve, nu nem bang nuih za lua. Pa Pau bang en ni ve vua. Kum 40 gual bang hi ven. Ei, nu nem bang a u nu bang liang hi ven. Atlanta ka pai lai-a ka innkuan mipinu tawh ko kum 20 kial in ah, a hiang ka vak khop uh takte min na nu hiam ci hi ka ci. Mah beh tual dihdiah mawk a cia maw nunglam teng. Na nu hiam ci hi ka ci le mah beh nuihza mahmah. I ciammuihna hi e. Kikhangno suah tektek cihna hi. Amen. Halleluiah. Amen. Siamah huaino bang zong khangno suah tektek mah tawh. Ka mai ka ci ka sa hoih na thu ngetsak uh ci ngiat. Thungetna ngah hi ei, hoih ei. A hiang ei thu um mite pen maw, i gil in zo tak kei leh zasan ne tentan hi ve. A ngapik ne leng pen tua ci ci theihna piangin kei a kipan hi ei. Hih tentan ne tentan. Kha Siangtho in hong piak letsong pen bang ahi? Pumpi kikep zawhna hi aw. Self control. Self control i neih kul ahi ve. Tua pen en a thu bek a gen pongin nei vet lo. Kha Siangtho piang ta tua tua teng ci lot ngah kei a hiang hi lo. Hei, hih zasan pen ka nek teh ka gilna ci thei kei uh pen ne lo ding ziau ve. Hih ngapik ka nek teh tangsiat hong po kei ci khong ne lo ding a, tangsiat deih kei khol kei le maw? Tangsiat tutung deih ngei cian ne kei khol kei le maw? Ne lo ding. Hi lo maw? Hih mah, hei, Kha Siangtho hong piak letsong pen bang hi tua hi aw. Kikep zawhna. Voksa thau khawng i duh mahmah hang kituak lo. Sikhang kei ci le ne lo ding lel. Tutung ka si kiam sawt lo in khang nuam ing cian ne kei ne le thu khat maw? Nang le nang kicontrol dia Kha Siangtho letsong hong piak hi zen ahi ve. Ei khat veve Kha Siangtho kicontrol sak nuam, Kha Siangtho tua bang kingah lo. Zasan na nek laitak pheksak lakkhiatsak ci bang hi lo. Voksa thau khawng i peh bawlbawl laitak pheksak botkhiatsak ci bangin zenzen lo. Nang tung mu ti ahi ve. Amen. Amen. Nakpi citen zang thei ta hen. Duhduh ne ding e dam ding ut pong mawk hi ve a pen. Ut ut a om ding, cidam kei ding ut ut hi lo. A Kha Siangtho in ah tua ding a nang le nang hi aw a ci ahi ve. Tulaitak bang i siapi pawlkhat maw, theologian siapi pawlkhat buai ahi aw. Nidang in ah i theory ah bang hiam cih leh, Kawlte pau le saga masat a kong gen khak hi. Nungak Kenneth Copeland te maw, Southwestern Believer Convention hi maw khat a thu kigen, Pasian nasem ahih kei leh Pasian mizat mi minthang tampi tak tua thu gen e. Tua tangah Bethel pawlpi pana siapa in zong thu gen in, nidang a a gen tawh kibang lo ci a kibuai pha ne. Theory a ya ah Jesu Honpa gum paisan khit leh Kha Siangtho pen i sungah om in tawntung ei tawh mangkhawm ci ven maw? Theory a ya tua Lai Siangtho in gen lian lo maw? Ciapteh nang ci bek Lai Siangtho. A yang theory a tua pen Kha Siangtho pen ei tawh tawntung in ah om tawntung ci ven. Theory maw? A yang tua siapa in hong gen takteh Kha Siangtho in pen i sungah hong pai in hong om napi in, a yang thu um mi khempeuh tungah a tawntung om lo hi ci hong gen lian e man. Hong gen takteh theologian tampi tak hong heh ngeingai. Nop kei leh online na search leuteh. So ke, a yang theory tawh hi lo leitung pen Pasian kammal tawh pai ding. Nang zong ngaihsutna nei, theory cihte pen ngaihsutna pan piang ahi ve. Tuate kigen ahi ve. Amen. Ei, tua man nang zong nang ngaihsutna om ni ahi zongin ah ngaihsutna hoih lo tawh hi lo ding. Ngaihsutna man tawh Kha Siangtho tawh kithuah ding. Amen. Gengen leng i lai i thu gen man kei ni khawl phot ni. A neu 18. Tua ni ciangin ka nasem numeite le ka nasem pasalte tung nangawnah ka kha ka sung ding a, amaute in keima thu gen ding uh hi. Hih pen khangno tuang khangthak dingte in nakpi takin amau sung Kha Siangtho nasepna om ding a, Topa deih bangin ah nungzuipite gen bangin hong gen ding uh hi. Halleluiah. Noah, Jonah thu gen nuam hang ei. Hih Jonah pen amau hun lai-in ah Israel mite in a kihtat mahmah uh, a lau mahmah uh Assyria gam i cih pen a khuapi uh Nineveh maw taw? Nineveh i ci hiam? Nineveh i ci hiam? Tua Nineveh khuapi, a khuapi uh lian khia mahmah in bangzah dongin lian hiam cih leh naupang vei le tak a thei nai lo naupang pen 120,000 om ci ei. A tam dan ding tua khua a liat dan ding. Naupang ve Pasian in ah Jonah a heh takteh, Jonah aw, bang hangin heh na hiam? Nangma suansa zong hi lo, nangma i khansaksa zong ahi lo. Hih umgui lel tawh bang hang nang heh na hiam? Ken ka piansak ka bawl mihing, vei le tak a thei nai lo naupang bekbek 120,000 val a omna Nineveh khuapi a it lo ding sa na hiam ci mawk hi. Pasian in tapidaw tawh, tapidaw lo tawh mihing a itna le a bawlsa ahih manin it ngiat hi. Tuni ciang no a itna kilamdang lo. It cih tan it hi. Halleluiah. Praise the Lord. Tua Nineveh khuapi lian mahmah ding pen hih hilhciannate aw sim leng ni thum bang a kipaina ci zen ahi ve maw? A mong khat pan mong khat a thu a bel sausak deda zong uh in cin maw, a mual tung khawng ci a pai deda khawng zong hi thei in cin maw? A hiang ngaihsun lete a khua liat dan ding, mi a tam dan ding, teng guk teng sagih bang om ding hi ci ve mi bekbek. Zogam bup ah mi teng nga om nai lo veve. Chin pi nei cih dapdap ah mi teng nga om nai lo. Tua pen khua khat bekbek ah naupang bangmah thei nai lo naupang pen 120,000 val om. Tua manin teng guk teng sagih peuhmah pha ding hi. Tua a lian mahmah Nineveh khua ah Pasian in pai o. Nineveh khuate pen amah nidang ah Pasian in nih vei tak Nineveh khua pen nih vei tak Pasian in pulnatna na tungsak. Bang hang hiam cih leh Israel mite bawlsia simden zawhthawh bawl. Pasian zong heh in ah nih vei tak pulnatna tung in ah a tangthu ah Nineveh khua ah pulnatna nih vei tungin mi tampi a siang pung mahmah uh in ah vantung nangawn ah ni awkin valh ci-in ah amau hun lai-in kigen hi ci zezen maw a tangthu. Tua Nineveh khua, tua Assyria kumpite a kikihta mahmah Assyria kumpi a huat mahmah uh ci ni ei. Ei bang hi leh pawlkhat i gal ahi lian lo a mi pawlkhat huai viang maw? Ahi a leh he ci lo ve maw? He man ahi ve. Pasian thei veve cia maw? I huat pawlkhat om e maw? A kei a kipan Topa Ka huat nawn loh nading thupha hong pia in ci ta leh kihua veve. Bang hang? A mel in hong phin i cih dan, a omdan hong phin e maw? A yang, tunin bel tua bang bel nei sam kha ngei teng a maw, amen. Hei, amau zong Israel mite a huat mahmah uh Assyria gam mite hi ve. Bang hang? Simmawh bawl den, zawhthawh bawl den. A yang a Pasian in it veve hi a galte. Tunin nang mi na muhdah khat Pasian in a muhdah ding sa peuhmah ken. Pasian in mi ahih nak leh it hi. Tua ahih manin Pasian in it hi cih thei lehang kimudah lo hi. Na it zo kei phial zongin kimudah ngam lo hi ve. Halleluiah. Topa in tua ding thupha hong pia ta hen. Jonah kiangah pai o. Amaute mawhna kisik kik hen. A kisik kik kei leh amaute kiangah gimna ka tungsak ding hi. Jonah zong ut lo lua kisa bang ci. Tarshish lamah amah pen hih leilu lamah a om ahi ve. A gam uh pen, a khuapi uh pen Galilee panin ah taizang a bang pha ding hi ci mawk ahi ve. Ngaihsun dih ve ua, taizang a khe tawh pai. Tuni in ah taiza val pha ahi Oklahoma City khe tawh pai ding ci na ngap uh hia? Na ngap uh hia? Hei, nidang a Pasian nasemte maw, a kisawl nak leh taizang a pai ahi aw. Aman a baihna pai nuam lo ciah a baihna tembaw tuanna Tarshish lamah hua, leitaw lamah leng suk hi mawk ahi ve. Paisuk dildel. Kansas pai ding kisawl pen Dallas a pai mawk ahi ve mah. Kilehbulh maw? A yang Pasian in ah a koih khong hia? Koih khong lo. Nidang a Pasian nasemte a ut a sem uh hi lo, Pasian sap a sem ahi aw. Tuhun ciang Pasian nasem a tamzaw za a 90 bang pen a ut ahi ve. Hih pa thugen ciangciang ken zong gen thei lel ning. Hih pian ahi ve pawlkhat. Hih bang khawng thugen kisang thei le ken zong hih ci gen le sang thei ding. A yang Pasian sap nidang a te pen tua dan hi lo. A ut lo pipi mah sam tentan. Pasian in zuisuk. Tembaw tung tuang, Tarshish lamah lengsuk. Tuipi tam mahmah, tui tam mahmah pen, tui hualping kipei ta, huih hong nung ta, tembaw pen tuk ding, tembaw pen kibung ding, tembaw tum ding cih lau ahih manin, na vante uh lawnkhia un ci-a, a neihsate uh gik teng lawnkhia, singpuaten singpua lawnkhia, anpuaten buhpuaten lawnkhia, lawnkhia, sikpuaten lawnkhia, a sawlna takte bangmah ci tuan lo, dai tuan lo. Tua ahih manin hih sungah mawh nei khat om ni. Hih pa Jonah in thei lua, taisuk dildel a nuai thatah va lum ziau lel ahi. Hih pen Pasian hi ei, thei ngei. Hong zui hi pa in a cin, paisuk lum lian. Lawmten zongzong sawlna takte tang thei nawn lo, a nuai lam hong pai leh lawmpa lum nak sek e. Hei tho o, hih zahta mi buai si ding lau. A kua hi peuhmah na hiam? Nang koi lai pan hong pai na hiam? Bang hang lum hithiat na hiam a cih leh, kei Hebru mi hing. Van le lei a bawl, ni kha aksi a piangsak Pasian a biapa hing, ci mawk ahi ve. Huate lau lua nung kik ci zen hi ei. Hei tu laitak pen bang ci, thu um mi hing ci leh teh, tak na om dan mah, ei onte bang maw, ci ve ua, nup kei leh na lawmte kiangah kei thu um mi hing va ci ve ua, piangthak hing. Hong um lo dih ve na lawmte in. Bang hang? I om dan ngiat uphuai lo. Amen. Hei, lawmpan pen kei a nungta Pasian biapa hing a ci, lau lua kihem lian uh. Tua hi leh na Pasian kiang thu ngen mawk ve. Tun ei si dih ta. Ka Pasian sawl mang lo ka hih ciang, ai ci mai, ut keng, hi mawk ahi ve. Thu zong ngen nuam lo. Lawmte aisan, ama tung mah tu. Tun bang cih ding ka uh hiam ci. Tui sungah pai vo ci. Pasian sawl a mansang si nuam zaw. Hei pa zong, Topa nong sawl ut keng, si nuam zaw in kingah lo. Sawl na ngapi nong valh dia aw. Bai lo ding ngapi in valh leh. Ai ci lai sima i gen ziau pong maw, ngapi sung tung taktak leh ol lo dia aw. Bang ne mawk ding ni a, na gil a kiat leh nga ek na nek kul ve. Bai lo ding. He, Jonah zong hong lawn khia suk un. Tua ahih peuh leh no suakta nute ci maw. A si ding a mah le mah kipia hi ve, ut lo lua. A galte kiangah pai nuam lo. Bang hang? Va gen leh kisik kik leh Pasian pen itna, Pasian a ci a mawh maisak ding ci maw. Ut lo ahi ve. Halleluiah. Tunin zong bang zahtan mawh nei na ciang, Topa kiang na mawhna kisik kik leteh Topa in hong maisak hamtang hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih mana Johan masa a lian 1 sungah bang ci? Eite mawh nei lo ci leh a zuaupi hi hang ci. Ahi zong i mawhnate kithei in ah kisik kikin i Topa kiang zuan leng i mawhna khempeuh hong maisak ding hi ci. Halleluiah. A lotkhiat uh takte mah zong tang tuan lo. Topa in hih pa peuhmah kingah lo, sisak lo ding mawk ahi ve. Halleluiah. Ngapi ci-in ah koici mu hiam Jonah, at pen Jonah mai ding ven maw. Koici mu hiam thei lo, amah um maw zaw gen zong hi thei ding maw. Pasian in ngapi sawl in ah ngapi valhsak ci-in ah aman at hi. Tua takte ngapi sungah sun thum zan thum om hi ci. Tua ahih man Jesu nangawn in bang ci, mihing tapa Jonah mah bangin ah lei sungah ni thum sung om ding ci. Jesu hong pian nading pen tangtawng pek panin ama dan lian khempeuh a om toto ahi ve. Halleluiah. Tua uplah nading om lo Jesu hong itna leng gupkhiatna maw. Uplah nading om lo. Joseph bang i sim takte bang ci? A pa in it ci takte Jesu a pa in it hia? Hih in ka it ka tapa hi ci ngiat maw. A pa in it ngiat Joseph zong. Tua takte bang ci, a sanggamten haza in mudah in zuak. Jesu zong mite na innkuanpihte, na nute, na nau, na sanggamte pai hia cih leh, tuate ka sanggam hi kei, hih tenga a om a nungzuite ka sanggam taktak hi ci mawk ahi ve. A sanggam taktak Judas Iskariot in a zuak ahi ve. Joseph zong a sanggamten zuak. Tua takte bang ci? Wah, thong sungah hong tung. Sila in hong thong sung hong tung. Jesu zong tua mah bangin ah Pilat kumpipa mai-ah thong mah bangin ah amah thusitna thong sung a tung ahi aw Jesu zong. Tua ciangin ah bang ci? Zawtah thong sung pan kilakhia in ah kumpi tokhom tung hi. Tua mah bangin Jesu zong thong sung pan ahi sihna zo in ah lei sung pan hong thawhkik takte kumpi tokhom ahi Pasian zia lamah tu hi. Tuni-in thuciam lui hun sungah a om khempeuh Pasian in nang le kei in thuhilhna hi. Tua manin Jonah zong tua ngapi sungah om takte thu ngenin, aw kei sihna kuam sung ka lut ta hi, ci-in ah a pau tampi tak om ei. Tua teng bel gen kei ni in ah. Tua khit takte bang ci, Pasian in tua ngapi sawlin hong lawkhiasak in ah, amah zong tua tak ciang hong lawkhiat takte Pasian sawlna mangin Topan pai o, Nineveh ah pai o, a kisik kik nading thu va gen o. Tua hi kei leh ni 40 takte amaute gim ka pia ding hi. Pai dildel in a tun takte ni thum lam pai nading pen ni khat suah hi a ci zong om maw. Ahi zong a Lai Siangtho sungah ni khat lam a pai khit takte thu gen pan ci zen ahi aw. Ni khat lam a nusiatna gen lo. A Lai Siangtho taktak ahi aw, tua kong gen. Pawlkhat ten bel ni thum a paina lam hi in ah, tua tengah taisa gen cin. A tai lian bel zong om khol kei in maw. Ni thum lam paina dingah ni khat a pai khit ciang na kisik kik kei uh leh Topa in ni 40 khit takte note gim hong pia ding hi, ci a gen bekbek a za khempeuh lau ci mawk hi. Amen. Amen. Pasian in na a sep takte maw, pilna tawh i gen zong kul kei ei. Pasian kammal khat Topa ci hi ci na gen nak leh mite a kikhel kul ei ve. Halleluiah. Halleluiah. A kikhel kei leh bel kikhel lo ding nam pawl hi leuleu ve. Takpi e. Paul in ci ngiat. A suah pek a tua ci ding nam om ci ngiat maw. Tuni in ah ngaihsun ni ve ua. Pai kawma ni khat lam a tun khit takte gen pan. Tua nungah a za khempeuhte lau in ah Pasian kihta in ah, antang ni ei, thu ngen ni ei ci in ah, kumpipa nangawn in a zak takte bang ci, ulian teng sam in ah, pai vo, i gamah mi teng guk teng sagih bang om ding. A ganhing khempeuh uh leh mi naupang nangawn ni thum an ne lo ding. Ippi puan, puan hamsilh in ah, leivui ahih kei leh vut lakah kibualin kiniamkhiatna tawh Pasian kiang mawhmaina ngen ni ci maw kumpipa in. Halleluiah. A hiang Jonah in a gen khit takte ni 40 ngakin mualtung pan ei ni, Topan bang a ci hiam ci ngak hi mawk ahi ve. Ei zong lungdamna thu i gen khit takte bang ci, khat veivei a pianthak lo phamawh kei, hell tun nop le tung ka khua uh ah. A pawlpi in gen kei ning, tun zong om lai maw? Gen leng mu ngei ing a ci zong om nucin maw? Sia khat, sia no na pawlpi uh ah camp khong bawl lo ding maw, mite na camp bawl khangnote piangthak kei, zunete kikhel kei ven a cih leh tua siapan bang ci hiam cih leh, ken bawl kul sak khol keng, pawlpi mite piangthak le gen hak ci. Sia pawlkhat tua ci ei aw, pawlpi mi piangthak le gen hak ci, deih lo dan ei ve. Tunin tua sia dan na neih loh uh hampha mahmah na hi ve ua. Hell na tun loh nading uh a ki-ut hi ngiat ahi ve. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Hei. Amah zong, Jonah zong ngak hithiat. A hiang Nineveh khuate bang ci, tua aw a zak aw khat bekbek, Pasian in note gim hong pia ding hi, na mawhna pan un kisik kik un a cih aw bekbek, khua sungah kizelin mi khempeuh linglawng hi. Khanlawhna piang hi mawk ahi ve Nineveh khua sungah. Halleluiah. Khanlawhna i cih pen maw, Topa kammal in bang hong ci hiam cih ah, na san thei a, na mawhna pan na kisik pen kha khanlawhna a lian pen ahi hong. Halleluiah. Tunin khanlawhna innkuan kimang tung ta hen. Halleluiah, halleluiah. Khat veivei khawng i mawh hang, i khial hang zong man kisa pong e. Kei mawh keng, kei khial keng ci kei pong. A taktak a khial hi ve. A tawpna na khial loh hang khial ing ci thei leteh nang tungah thupha om zaw hi ve. Mi khat tawh na kikamtam takteh, oh sorry a ci masa penpen a hampha pen ahi ve. Amen nakpi cite Topa thupha hong pia hen. Sel tentan kia man zaw ci ding gega lo ding. Halleluiah. Halleluiah. Hey, sorry a ci thei ding Topa thupha hong pia ta hen. A phadoh nupite Topa thupha hong pia hen. Nineveh khuapi a om khempeuh ni thum sung an ne lo, tui dawn lo ahi aw. Ei an ne lo a tui i dawn tua nangawn zong heh ngap kei viang maw? A ni thumna takte bang kian leng pen a hehsa vive hi ve. Teng a maw? Kei bang lawmten ho mudah phial lai maw le ho phial a hehsa vive. Nuzan bang khuang a tumte tum phakphak ta e. Kei zong nuzan zak dinga Sia Suan kiangah, Sia Suan, khuang tum ciam a biding kilai lelin tum thetheuh lel ding ka cia. Nuzan zak dinga ka gen ama kiangah. Bilkheng lenga tum heh tai maw ni thum ni nate. Tua nangawn pen tui kham taka kidawn ahi ve. Nineveh khuate a kisik taktakte an zong ne lo, tui zong dawn lo, naupang bek tham lo bang ci a ganhing a neih khempeuh ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Hei, puan hampi silh inah kumpipa bang vut lak ka tucip ci mawk ahi ve ni thum sung. Tua kisikna lungsim, khuazang bup, khuapi bup i kisikna lungsim pen Pasian in a muh takteh Topa lungkim lua hi mawk ahi ve. Halleluiah. Nidangin heh mahmah taleh Topa lungkim lua hi. Tuni-in na mawhna, na khialhna, na pau khialhna, na ngaihsut khialhna, na gamtat khialhna i theih loh nangawn kikhial hi ei. Pawlkhat i khialh nangawn kithei lo. Tua khempeuhte Topa mawhmaina hong pia in ci-inah lungnem takin Topa mai-ah om leng i Topa lungdam dan ding maw? Topa lungdam le tua khuapi Topa lungdam ahih manin bangmah bawlsiatna amau tung tung lo mawk hi. Khuapi hoih, khuapi nuam suak mawk hi. Tuni-in i innkuanin i mawhna, i khialhnate, i mimalin Topa mai-ah i khialhnate thum thei-in kisik kik thei leng Topa hong lungdam ding a, i Topa hong lungdam nak leh i ma pai ding hi. I dau pai ding hi. Lawhcing ding hi hang. Van thupha ngah ding hi hang. Lei thupha ngah ding hi hang. Kha thupha zong ngah lai ding. Taksa thupha zong ngah lai ding hi hang. Amen. Amen. Jonah zong ngak hithiat. A ngak kawmkawm ah bang ci, a ni cing ta, a gei-ah umgui hong po, amah buklam om, umgui in liah, nuamsa lua en gige, ahi hang zan khat sun khat thu inah lungin hong pettat inah hong keu inah ningsat takteh hong phun hong heh. Topa in ci lian hi. Bang hang heh na hiam Jonah aw? Hih mite naupang bangmah thei nai lo, ziat le tak zong thei nai lo naupang 120,000 val omna, bang hang amaute ken it lo ding ka hiam? Bang hang amaute kiang gim pia mawkmawk ding ka hiam? Amaute kisik kik in hong ciah kik hi. Nang na suan loh, na khansak loh a sih pen na heh, kei hong en sin aw. Hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tunin Topa in nang le kei ngit dan maw? Mawhna, na mawhnate hong pai unla kisik kik un. Mawhmaina kong pia ding a, mawhmaina hong piakte maw Topa in thupha tawh hong pia khawm ahi ve. Amen. Jesu zong it, a tapa khat bek neihsun it mahmah hong piak takteh Jesu tawh na khempeuh hong pia khawm ci ahi aw. Amen. Amen. Halleluiah. Tunin Topa in na khempeuh pia ta hen. Inn deihte inn hong pia hen. Mawtaw deihte mawtaw hoih hong pia hen. Zi deihte zi hoih hong pia hen. Pasal deihte pasal hoih hong pia hen. Suan le khak deihte suan le khak hoih hong pia ta hen. Citizen deihte Topa citizenship pia ta hen. Green card kisamte green card Topa in pia ta hen. Driver license kisamte driver license Topa in pia ta hen. Amen. Hey, i deih khempeuh Jesu tawh kipia khawm hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Nakpi cite ngah ta hen. A hiang mawtaw deih kei pongin hawl lo cih kingah lo. Na hawl uh kul ahi ve. Sani ni a Nu Zam in ah, prophet te in ah, ei zong biakinn lam ding ci ei ua, biakinn lam ding, biakinn thak nei ding maw ei zong. Amen. Amen. Nakpi ci ve ua. Hey, hi antan sung maw, thupha tampi tak om hi ei. Hey, million na sagih bek tham lo tampi pai lai ding ci mawk hi ve. Hey, tua lakah na kihel ding thupi ahi ve. Hey, Nu Zam bangin prophet te in ah, prophet pi in ah, na mawtaw tam lua om zihziah ci. A Nu Zam, na hawl kul ve. Mawtaw hawl kisin phot o ci kai ve. Maw a om zihziah zong, a muhkholh zihziah zong ua, hawl thei kei leng Topan pia nai lo ding e. A i mahmah i hawl kul phot ahi ve. I hawl thei ciang Topan pia ding ahi ve. Tua pen ei tavuan ahi aw. Topan hawlsak zenzen lo ding ve. Vantung mite pai pai hawl vo ua ka tanu kingah lo tua dan. Nangmah man hawl ding. Amen. Mawtaw pen a prophet ten piu mah, Pasian zong piak sawm mah. Lai Siangtho sungah bang ci? Note a dia sia ka gel kei, a pha bek ka gel. Tua a pha a gel pen i ngah theih nadinga mihing ten i kalsuan kul le upna tawh. Pakhat ten ngak deda hi, ngah lo tua bang. Yangon, Mandalay, Kawlgam ah, Khamtung ah. Thu kingetsak, gamdang pai ni ci, USA tung ni ci. A tung lo tampi tak om ei ua tengah. Ka theih tampi tak om. A hang pen bang, amau kalsuan lo. Pasian in tun ding deihsak, a hi amau kalsuan lo. A kalsuan teng a tung ahi ve. Haksat ta le phul teng a tung ahi ve. He, Topa pen baih tuan lo hi e. Halleluiah. Ama lam nang lam om ahi ve. Tua ahih manin nang lam a sem zo ding Topan thupha hong pia hen. Mawtaw hawl thei lo khong sawm kipia le hai vai maw. Hawl thei lo ten, hawl thei te ngah nai lo i ci maw. Halleluiah. Tua ahih manin tua dingin a limtak kiging ding nupite. Praise the Lord. Nineveh khuapi a vekpi un Pasian mai kisik kikin, Topa mai-ah kiniamkhiatin, kiniamkhiatna lungsim tawh kisikna hong lah uh takteh, Topa in sangin gim piak ding pia nawn lo in thupha pia hi. Tua ahih manin tua pen khanlawhna, thuciam lui-a khanlawhna thupi mahmah khat hi. Halleluiah. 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 I Topa minthanna ngah ta hen. I Topa minthanna ngah ta hen. Jonah in bang ci, ka upmawh mah hi, tua hangah zong pai nuam lo hing. Itna nei na hih manin ah, um lo, hat lo ding, bangmah cih lo ding, bawlsia lo ding, gim pia lo ding cih thei ka hih manin a pai lo hing mah ci pai ve. Pasian in nang le kei ngit lua hi. Halleluiah. Tunin gim hong pia nuam lo lua. Tua ahih manin ah Topa mai-ah i hih bangbangin pai leng Topa in eite thupha hong pia ngiat ding hi. Praise the Lord, praise the Lord. Thuciam Thak bel ai ciah lot in hong gen mai ning e. Halleluiah. Thuciam Thak sungah, Sawltak a lian 6na sungah upa kiteel in ah, upa bangzah pha kiteel ahi? Upa sagih kiteel. Tua takah i theih pak ding ah kuate pai hiam cih leh, Stephen te, Philip te pai maw, upa hi amau. Gukna sungah in kiteelna tua bangin ah, sagihna tun takteh bang ci? Upapa Stephen pen Pasian thu gen takteh na lamdang tampi hong piang ahih manin, siampite nangawn kikhel ci mawk ahi ve. Jesu thu um. Kha khanlawhna piang ahi aw. Bang hang? Kha Siangtho taktak mite tawh hong omkhawm ta. Praise the Lord. Thu a genna ah Pasian nasemte, Peter, Jesu nungzuite hi lo hi amau. Upate hi aw. Tunin pawlpi upate na ngai un. Note Kha Siangtho hong zang thei hi. Amen. Hei, upa hi Stephen, hong pai in Pasian thu Samaria hong gen le bang ci. Mi teng kikhel ahih manin, siampite nangawn hong kikhel ahih manin, tua tengah makaite pawlkhat in ah mi teng sam in ah, hih pa pen bawlsia ni e ci, suang tawh hong deng uh in ah, tua suang tawh hong den takteh Stephen zong na sa lua in, hong awng in, Topa aw, hihte mawhna maisak in, nakpi takin awng ci mawk hi. Vantung kihong ci zen ve aw. Praise the Lord. Hei, upapa gospel a pai leh vantung kihong ci mawk hi. Hosanna pawlpi upate a paipaina vantung kihong ding hi. Amen. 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 Nakpi ci va upate. Hei, vantung kihong ding hi. Jesu Pasian zia lamah tu ka mu ci mawk hi. Halleluiah. Tua ciang Topa aw, amaute in bang hih ci thei kei, a mawhna uh maisak in ci-in ah nakpi tak suangpipi tawh a den uh takteh hong tuksukin hong si hi. Lian 7na hi tua. A lian 8na hong tun takteh bang ci? Philip hong kipan mawk hi. Amen. Upapa Philip hong kipan leuleu in ah a khualzinna ah Pasian thu hong gen leh na lamdang tampi tak hong piang in ah, dawi siampu ahi, mit le mitphial a lak thei, a siam mahmah ahi Simon nangawn Jesu gumpa Topa in hong sang ci mawk hi ve. Ahi hang a san hang a dawi a sa a lungsim ah lamdang, na lamdang piang a ciang ama hih sang lamdang zaw hi ciang a, ken tua ka ngah khak leh ci a sang na hih tuak lel ahi ve. A taktak a, a lungsim takpi tawh sang lo in ah a deih man a sang. Um ing ei hong ci in ah tui kiphum uh hi. Jesu min tawh tui kiphum uh hi. Ahi hang Kha Siangtho ngah nai lo uh ei aw. Pawlkhatte in Jesu gumpa Topa i san takteh Kha Siangtho thakhat thu in direct in kingai in ah a tawntung mangsuak hi. Tua pen a ki-uptat theory ahi ve. Ahi hang Lai Siangtho in bang ci, seal hong tum ci ahi ve. Lai-ip tawh seal hong kitum a hong kikhak takteh koi pan hong pai ci kithei ahi ve. Ahi a leh, hih pen kua pawlpi, hih pen koi zum pan, bai le, food stamp zum pan maw, Medicare, Medicaid pan maw ci kithei ahi a leh, tua seal tawh kithei. Tua mah bangin Kha Siangtho ciaptehna pen, tua seal pen kua, koi pan hong pai hiam ci dawimangpa'n thei ahi ve. Amen. Ei, pawlkhat, dawi siampu pawlkhat in ah, tua Jesu nungzuite in a lamdang bawl pen Jesu min tawh i takte ci-in ah dawi a va hawlkhiat uh leh, Jesu Khazih min tawh ci-in a va hawlkhiat uh leh, a dawite in, note kong thei, nungzui Peter-te zong ka thei, no hawlkhiat ciangciang tawh tai kei ning a ci maw dawite in. A Jesu min a zat zenzen hang na taikhia lo dan ahi ve, pawlkhatte in maw. Ahi zongin ah tunin Kha Siangtho tawh kidim uh takteh a cih bangbang piang hi mawk ahi ve. Tunin na sungah kha khanlawhna hong piang ta hen. Kha Siangtho in mun luah ngiat ta hen. Amen, amen. Amen, amen. Halleluiah. Amen. Nakpi cite Topa thupha hong pia ta hen. Praise the Lord, praise the Lord. Tampi gen ning ei, tampi gen ning ei. Samaria gamah nungzuite in ah thu a gen tak ciangin upate pai in ah thu a gen tak, mi tampi kikhel in ah tua a gen uh pen bang hiam cih leh, Sawltak a lian 8 a neu 11 ah na en leuteh, amah in a sauveipi sung mitphial bawl a, mite in lamdang sa mahmah uh ahih manin hih pen Simon maw, mitphial bawlpa, a thu a um uh hi. Ahi zongin Pasian ukna lungdamna thu le Jesu Khazih thu Philip-te gente a up uh ciangin numei pasal a um khempeuh tui a kiphum uh hi. Hih tengah a tungah en to leng Peter-te a lian 7na, Jesu min, Peter in thu gen takteh Jesu min tawh tui kiphum hi. Tua pen pawlkhatte in ah tuiphum ciangah Jesu min tawh kong phum hi ci-a zat ding ci-in ah a gen zong om maw. Ahi hang a gen nopna ah nungzuite in ah no tui kiphum khin maw cih leh, hei kiphum khin, tua leh na tui kiphum uh bang dan hi a ci-a dot takteh, kote pen huah mawh kisikna ahi tuiphumpa Johan i tuiphum dante hi a cih takteh, tuiphumpa Johan nasemte ahih kei leh a nungzuite in ah a sep uh tuiphumnate tawh kibang hi ci. Jesu min tawh tuiphumna leuleu pen tua Johan, tuiphumpa Johan i a bang hi a, a sawl dan a tuiphumna hi lo in ah, Jesu in Mate a lian 28 ah Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh maw, tui na phum un a cih Jesu min a gen pen tua ahi ve. Amen. Khat pen gen kik ning, am kei hang. Tuiphumna pen amau na kiphum khin. A mawhna uh kisik kik in ah tui kiphum uh. Tua pen bang hiam cih leh Johan tuiphumna tawh kibang hi ci. Tua Johan tuiphumna pen bang ci, mawhna pan kisik kik a tui kiphum uh hi maw. Tua pen bang, Johan min ci-in ah zang uh hi. Ahi zong Jesu min tawh tuiphumna a gen uh ciangin ah Jesu sawlna tawh kituak a tuiphumna a gen ahi ve. Amen. A tel ding Topa'n thupha pia ta hen. Tua ciang Lai Siangtho i sim takteh kitukal thei maw. Tua manin gen ing ei. Nungzui ahi lo upate nangawn pai in ah Philip in thu a gen takteh mite kikhel in ah, tuiphum hi mawk hi man. Halleluiah. Tuni upate zong ni khat ni ciangin ah mi hong piangthak ziahziah dia, no thu na gen takteh mi hong piangthak leh siate zong kul sese lo, no zong tui a phum thei mawk hi uh teh. Amen nakpi cite Topa thupha hong pia hen. Amen nakpi cite Topa thupha hong pia ta hen. Tua bangin nungzuipite in thu hong gen uh takteh na lamdang tampi piang in ah Judah gam, Samaria gam, leimong dong ah teci in hong pai in ah Pasian thu hong kizel, hong kizel, kizel in ah kha khanlawhna nakpi piangin tun leitungah billion 2 le 2.8 billion hiam maw, 2.9 billion hiam maw khat pen tapidaw hi zen hi. Tua pen nungzui 12 le upa sagih pan hong kipan hi. Tunin tua sang tamzaw hi hang. Million 20 pen man lo dih hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Ahi zong cihtak kul a Kha Siangtho tawh kithuah kul hi. Amen. Amen. Tua khanlawhna pen hong kilawh lo, hong kilawh lo in ah tua khanlawhna pian takteh maw thupha om hi. Khanlawhna pian ciang thupha om dan hong gen nuam ing ei. Zogamah nidang in ah an nek dan zaw thei lote hi ve. Zangam i tuah takteh Kawlte lakah an nek dan thei lo, bang hang, i nek pen buhcim, ahih kei leh, tua nong ah lim ahi aw, buhcim maw. Vaimim gatam, tua i ciangah i nek pen. Zanggamah Kawlte lakah i tuah takteh an nek dan kithei nawn lo. Bang hang, kizawng lua. Ahi zong Pasian thu hong tung in ah, hong tun cil bangin, i tonute, Mangkangte, Hate pen Suaiha kithuah i cianga lamdang san va lawng ngeingai nin lua khut uh ci maw. Satpiang tang khat ta khut sawpna a piak pen bak lianlian uh ci mawk ahi ve. Tua pen nupite hi tuak lai ve. No, tonu na ha hoih sia ci va lawnglawng a khut nin lua ci ahi ve. Tua pen namsia sa lua cia satpiang tang neute khat ta piak pen ne lianlian ci mawk ahi ve. Nupite in an nek dan kithei nai lo. Takpi Zomite maw, tapidaw hong tun takteh an nek dan nangawn kithei ve. I khanlawh takteh an nek dan nangawn. Khanlawhna masa kici na pawlkhatte gen uh takteh 70 kim maw, 80 kim tawh pen khanlawhna masa tuihualpi kici na. Tua lai bangin ah khanlawhna hong pian takteh bang ci, an nek dan teng kithei in ah, mi tawh kikholh dan teng kithei in ah, pilna sin dan ding khawng kithei in ah, koici mi tawh kiho dan ding ci khawng kithei hi ci. Tua takteh khanlawhna hualpi nih takteh 80 khit 2000 kum kikal ciang teng pen khanlawhna Kha Siangtho tawh khanlawhna hi maw. A masa pen bang hiam, bang tawh kibang hiam cih leh Jonah khanlawhna hi ve, 70 kim maw. A yang tua 80 khit a 2000 kikal pen Kha Siangtho kibuak takteh nungzuipite kha khanlawhna tunna, a tuntun a khanlawhna pianna tawh kizui in ah, tua hong tun taktakteh Kawlgam bup a Zomite kizel Pasian nasem a. Tua takteh tua khanlawhna mah in bang ci, leitung gam hoih khempeuh, gam minthang khempeuh tun mawk ahi ve. Khanlawhna thupit dan maw. Halleluiah. Khang lo kei leng gatam, pauno in gatam cip zong kham zo lo ci ahi maw la. Gatam cim hi lo, a cim hi lo, a cip, gadia nem man lo, cip lai mekteh tua nangawn a kine hi ci ve, ngak zo lo, kikial lua. Pawlkhatte in, Pauno aw, bang hang gatam cim ci lo a, gatam cip ci na hiam ci. Min bel a cim a ne manteh ko kial lua ko ciang ngak man lo ci mawk hi. A cip a kipet hi ci mawk hi. A tua bangte hi ve, ahi zongin ah khanlawhna hong pian takteh tun USA gam nuam pen ah a tu phingpheng hi ve. A sat ciang a vot hong, a vot ciang a sa hong, heh nuam lai. Pualam a dak in nak sa tei maw, ci pong maw. Heh kei pong. A huih mahmah hi thau sa bel sa lua ci pong maw. No. Hua inn lamah maw gum thuak hi aw. Tho vui, tho si, tho vai gum thuak. A vot a sa gum thuak. Meigei bang a vot ciang a kihai lua kisam a tawh. I tanmul te kang man hi ven. Hih teng kang mang e maw. Dul kei, lip mang lai ve. Kian leng i phit phiat ngen maw. Tun na men uh hoih luai ven. Bang hang, a vot dikdek sua om nau cia. Hua tengah an khing ko bang ka sang kah lai uh zingsang phalbi. An kuaman lang huan sang man uh zingsang mei tawh pen nai lang bang sawt de cia maw. An khing teng ne zing tunga. Ling setset a. An khing pen khauh giugiu vot lai. Meh bang pen vot lua, sawk suk leng vot dakdak. Tua pen a kine, ling kalkal a sang kipai. Tua i naupangte, an sa vitvit i piak nangawn duh lo tai kei, no, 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 ci. Kidelh kei. Ka heh bang suak kei hun lai kial ngel mai veng ka ci. I gen nopna, kha khanlawhna in maw. Thupha hong piangsak ahi ve. Tunin na innkuan sung khanlawhna lunggulh in. Thupha hong piang ding hi. Mimal khanlawhna lunggulh in. Thupha hong piang ding hi. Korea gam. Nidangin U Nu hun lai-in ah, Kawlgam U Nu hun lai-in ah, South Korea pen, Korea gam pen, tua en a movie te mu nop i sak mahmah, mihau Samsung khawng maw, Kia mawtaw khawng, hoih i sak mahmahte, a pianna gam pen, Kawlgam U Nu hun lai-a tembapi tawh antang a va puak huai ve, zawng lua nek ding nei lo mau. Tua pen, Doctor Yong Ki Chu ten biakinn lam ni ciah upna tawh nupi kua khawng ci a meigong ci lai vaw. Tua teng tawh biakinn lam ning ciah thuang e tua pen meigong tenah ka neih lian pen cinah pakan khat le tua a pakan Korea pakante maw tua le a sikte uh e a ciang sik ciangte. Tuate pen amau thupi a sak mahmah ci ve tua bek a nei. Tua pen biakinn a lu ci tangial hi vaw. A nek nading nei nawn lo ci mawk ahi ve. Tua zah dongah amaute a genthei mahmah pen Pasian thu tungin kha khanlawhna pian takteh leitungin Korea, Korea ci vauvau mawk hi. Japan te nangawn in Korea menta menta mite Japan gam a hawhteh mu nuam luan delh kei ci mawk ahi ve. En Japan te nidang a thupi sak mahmah. Bang hang? Khanlawhna amau sungah piang hi. Tunin na innkuan sungah khanlawhna pian le mite in mu nuam ding ahi ve. A pian kei le pen mite in muhte heh ding ahi ve. Halleluiah. Hei pa dengdang den mahmah. Ka mai pai dangdang den ci ding. A hiang khanlawhna na sungah om le bang ci? Mite in hong mu nuam ding delh ding. Koi a om hiam ci ding ahi ve. Tun mite in nang omna pen pelh kei maw. Khanlawhna kisam na hi ve. Na giate kei kei khanlawhna kisam hi teh ci vo. Halleluiah. Sengam. Bangzah dongah hih zah dongin thupi hiam? Sengam na khanlawh lua hi aw, i theih loh kala. Thu um mi tapidaw a kisim thei. A kisim thei lo pen underground tam lua cia million a. A kisim thei lian pen million 100 val phata ci mawk ahi ve thu um mi. Tapidaw, ei dana um, ci dan lo mau a, a si ngam. Lai Siangtho lot ngahte ve mau. Tua Mangkangte sia khat va paina uh a tengah thu a va gen leh Lai Siangtho a gen pohpoh lawmten tua mun tua mun ci gen lianlian ci e, Sente. Tua hi cianga sia aw, thungetna bang deih no hiam a ci a, sia aw, kote no USA gam danin suahtakna tapidaw ten ka ngahna ding thu na ngetsak un, na gam un a tun takteh a cih leh, hih USA pana pai siapan bang ci hiam cih leh, aw, ngetsak kei nung, ko gamah kisuakta lua hi cia Lai Siangtho gen leng koi a om hiam zong kithei lo. Piancil bang gen le tawmna kilemlem ci hi. Mangmuhna gen le patna lam kilemlem. Kithei lo omna koi teng om ci, kisim ngei lo. No, tua banga hamsatna na to takteh Lai Siangtho lot ngah na hih manin tua ci om suak un ci hel ci hi. Halleluiah. Tua zah dongah amaute Pasian a naite hin maw, underground te bang message bek tawh kikhak hin. Underground khat bang ka theih ngei khat meltheihte million 3 val ki-connect uh ahi ve. Tuate bang Arab gamah mission khak uh. Ei a pawlpi cih bang a om lo. Thu um a kibuk khinkhiante hi ve tua pen. Group khat bek hi lai aw tua. Million 3 val. Tua dan amau khangto hi cianga leitung in ngaihsut mah Kawlgam pen million bangzah pha hi. Gambup a million 60 pha lo dih ve maw? Ei, Sen gama tapidaw pen million 100 val hi ta. Tua ahih manin Sen gam pen Topa in khanlawhna piang a cia, a kumpite bang ci hi lo. A tate bangzah om cih mawk hi ve. Halleluiah. Ka mite bangzah om cih mu ahih ciangin Sen gam pen tun bang ci. Khangto in ah, gamdang khempeuh sang, USA gam sang zong kum 15 amau na mapai zaw hi ve. A vanzatte uh hi a kizang nai lo hi mawk hi ve. Praise the Lord. Praise the Lord. Sen gam a phat hi lo ka hi aw. A hang, khanlawhna a hang ahi aw. Amen. Amen. Ngaihsun ve, dekte gal a uk ma uh. A sungah khanlawhna hong tung masa Kawlgam ah maw. Kayente sungah khanlawhna hong tun uh takteh amau pen kumpi inn tengah, kumpi zum tengah, taiyong tengah amau na sem mawk hi ve. I kumpipa Bogyoke Aung San nangawn i zi pen Kayente hi lai ve. Bang hang, khanlawhna piang a cia, tapidaw piang masa uh a ciangin Kawlgam ah a lian pen ah om mawk uh hi ve. Ahi a amaute hong ut nawn lo in ah amau thu tawh hong tat takteh khanlawhna pen Kachin gam ah hong tung in, Kachinte hau cihtakin a hau mikmek mawk Kawlgam ah. Praise the Lord. Hau cihtakin a hau mikmek mawk in, Mandalay khawng ah Kachinte hau dan zen. Sum le pai bek a hau kei, zi nangawn a hau uh hi ve. Hau cihtak hau. Bang hang, khanlawhna piangin hau. Ahi zongin amau sawtvei len zo lo. Zogam hong tung in, halleluiah. Zogam ah khanlawhna hualpi khat nih ci bang paito takteh bang ci. Kuaman thuak zo nawn lo. Tua leitung hauhnate in thuak zo nawn lo. Zogam ah koikoi leng hihte uate mah bang ding, Kachinte mah bang ding, dekte mah bang ding. Hihte leimong dongah ka teci din, puakkhia ning ei ci-a hong zat ding teng puakkhiat ahi ve. Nang Mangpau na theih loh hang na sunga piang pen nak siam lo ding. Tua ciah tuate pen Topa zang ding ta hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua dingah mun khempeuh ah Topa in hong thei in ah, leitungah kha khanlawhna hangin Pasian in leitung thupha pia kik hi. Amen. Tua man tunin khanlawhna kisam hi teh. A tawpna Lai Siangtho sim ning. Sawltak a lian 2 a neu 43 pan. Sawltakte in lim le na lamdang tampi bawl uh a, mi khempeuh in lamdang sa mahmah uh hi. Kha khanlawhna hong pian takteh, Kha Siangtho tawh kikhol takteh na lamdang piang ding hi. Tunin na lamdang nang tungah pian kul hi. Tua manin Kha Siangtho tawh kithuah in. 44na, thu-um mi khempeuh kikhawlin omkhawm uh a, a neihsate uh zong a nekhawm uh hi. An nekkhopna nuam sa ngiat ding a, kha khanlawhna. Khanlawhna om loh takteh nekkhopna nuam kisa lo hi. Khanlawhna hong pian takteh nekkhopna nuam kisa hi. A nuai-ah amaute in a neih a lam teng uh zuak a, leitung neihsa lamsa pen thupi sa nawn lo, Pasian thu bek thupi sa cihna hi. A sumte pen amaute kisapna tawh kizui-in amaute lakah a hawm uh hi. 46na, nisimin biakinn ah kikhawm uh a ci. Khanlawhna a pian takteh biakinn nuamsa hi mawk hi, nipi ni bek hi lo. Topa nuamsa ding thupha hong pia hen. A innte uh ah an nekhawmin lungdamna le kiniamkhiatna tawh an ne ciat uh hi ci. Khanlawhna a pian takteh bang ci, an nekhawm, tui dawn khawm, khat le khat kihawh. I pawlpi mite khat le khat na kihawh uh hia? Kihawh vo, an ne zong kisam vo, kei zong sam vo. Amen. Amen. Hei, kihawh ding, an ne zong kisam ding, a lim kul lo. Na nek bangmah uh kinekpih ding. Tua in ki-itna, kipumkhatna. Na semkhawm ding ciah kipumkhat kei leng Satan kizo lo hi. Tua ciah kipumkhat ngiat ding, Satan gam susia ding. Sat zan ni yang. Amen. 47, Pasian phat uh a ci, Pasian phat ding Topa thupha hong pia hen. Khat le khat thupha kideihsak uh hi ci. Na gei-ate hauh nading na deihsak hiam? A daupai nading na deihsak hiam? Khanlawhna in tua bang hong piangsak ahi ve. Amen. Pasian in nisimin hotkhiatna a ngah mi kibehlapsak hi ci. Khanlawhna pian takteh hotkhiatna gupna ngah mi kibehlap ngiat. Tuni-in a Topa tua ding thupha hong pia ngiat ta hen. I vekpi in dingto ni.